Bon, ta un reunion cu a bay den bon ambiente, un reunion maratonico, esun mas largo di e zittingsjaar actual. E tin cu ber cu recortenan den AZV cu ta biniendo y realmente mas cu esey ta un momento pa reflexion riba e realidad di nos situacion financiero y ki pasonan nos por tuma pa salvaguardia no solamente existencia di AZV, pero nos mismo autonomia. Un reunion asina, tuma ripará ku ta diferente moshon ku boso vota riba dje tambe awe. Sí, ama ama sostené tur moshon, tur moshon ama wak ta ta den un bista positivo pa e kambionan ku mester bini. Ki ta mira tòg ki bo e kas kuné awe despues di reunion asina largu? E loke mi a hiba kas ta ku mi ta wak ku ainda tin un resistensia na e realidat den nos situashon. Esaki ta un dje esaki ta un dje kosnan mas fásil pa resolvé. E otro partinan di e landspakket, i semper mi ta bisa no tin nada den e landspakket ku ta contra Aruba su beneficio. Dus realmente mi ta spera cu e implementacion di e resto di acuerdo no bay mes lento. Awe toch ta riamba reunion, nos ta wak e fraccionnan presente y con a bay parti di concesion di parti di minister. E minister a bin, ta tin algun documento cu el a bisa cu nos a haya cu nos no a haya, pero al final mi a haya su, mi a haya informativo y realmente ya nos a haya informacion cu nos a pidi, tur mi preguntanan a keda contesta.